Salvete omnes, hodie tenuissima voce loquor, quia aduc non bene valeo, aduc gravedine afficior, sed iam sentio rem praeterire, quia heri noctu valebam pessime, et gemma flebat noctu. Quia si groto gemma flebat, timet multum, quia soleo semper esego qui in difficultatibus salutis, regi tres si ipse <coughs> afficior aliquo morbo stati lux non lucet nemo regit demonem mm? gubernaculum raidae hodie <coughs> ultima dies scolastica erat versati sumus in in hortulo lusorio et recogitabam totum annum scholasticum et vidi non nulla menda mea vidi non nulla menda acta non nulla menda acta a me magistro quae do mm. et illa menda eh, quae maxime et a prime lui sunt illa menda quae ad eh, sentio eh, rancore affectus de magistris meis scilicet si recogito menda meorum magistrorum et dende video me egisse et iam rare scilicet sed me nihilominus omnes egisse male fero pessime fero sed etiam intellego eos meus magistros non fuisse daemones, sed est aliquid quod fieri potest quia fit mihi quo quergo hodie recogitabam quia semper summa volo facere summarium ultima die scolastica et vidi me e passum esse in lamenda quae rabiose sentio meus magistros et gisergo fortasse non sunt amali est quod fit omnibus magistris quia magistri demum aliquando umani sunt, oporte teos humanos, existimare. Nihila me alienum esse puto, plus minusve, mm. plus minusve, sed non nunquam intellego regem esse nudum, et ego sum rex, <coughs> nudus, saepe numero. Mm. Omnia quae male fiunt, veniunt ex me, omnia quae bene fiunt, veniunt ex caelo, in proximum.